Е мо хӀама, хӀанз зален дале, хьаде дезаш дий, болх бе беза, аз пӀаьраска дийнахьа яндаре вар со, имам Микаила деш къамаьл, кӀезига дий хьона, анализ деш дий хьона. Цо тахан массане юрт долаш да, из вай мехка да. Массане бала болаш да, тахан тхьовра боккхагӀбараш дий хьона. Тхьовра Ӏайийца гӀаж ярий. ВаллахӀи, тайпа беце, юрта воккхача саго дий хьона, бехк баьккхача, ваьга-ваьга дӀа-хьа вувца хетар кегийча наха. Бехк баьккхача, гӀаж йита стика яр со хет. Иштта, со иштта хет зӀамагӀча хана. Е боккха наха яхар деш кегий нах бац. Бала ба вайна юрта, харцлувча, харц хӀама лу хьа, харц хӀама хьа дича, харц хӀама хьа ду Ӏа. Тхьовра вай юрташка цхьацца комиссеш хьакхелла тоабаш яр. Уж йицъялтай, уж дий хьона юха цхьа инициировать яь вайшка юртдаьша, имама цхьа барт а баь. Цо яхар фу дар, хӀара юртара тайпа боккхагӀбараш, хӀама тӀаэцаш дий хьона ладувгӀараш ба нах бий, уж вӀашагӀтеха. Цар моллагӀа хӀама хьайха, из мо хӀама дале, дӀачубаха кхоа дий хьона, хьала. Даьга, цун воӀа, даь хӀама сага, из мо дале, кхыдар дале, из бехк баккхар долаш, кхы чӀоагӀа да хӀама дий, царна гӀод тохаш дола хӀама дале, аргдолаш нах вӀашагӀтоха безам цхьа, из яр цун. Из я, цхьа хӀама дий хьона, вай цхьа хӀама кердадаьккха, хьалха леладаьд из, цхьа хӀама ца дича, дергдоацаш, бакъдар аьлча, хӀама чӀоагӀа дий хьона, гӀайта, цхьа чакх дӀакхаьча, цхьаккха хӀама бехк ца боахаш, бехк ца хеташ, эттад кегий нах хӀама дий.